Соослэн сыӵе котьку но куспазы вожмаськон, керетон, жугиськон, шудонъёссэс люкон. И мон куддыръя малпасько: остэ, Инмаре, кызьы мынам мукет семьяосын та пумысен уло. Анай-атайёслы удмурт подкаст. Ӟечбуресь, эшъёс! Тӥ понна, анай-атайёс, нырысетӥ удмурт подкаст «Ныло-пиё». Ми ум дышетэ кылзысьёсмес, кызьы луыны умой анай-атай. Тӥ сое асьтэос тодӥськоды. Татын ми вераськом, кызьы ми нылпиосмылэсь дышетскыса, соосын ӵош будӥськом. Тӥледын мон, Алёна Ионина, но мон, Наташа Образцова. Туннэ ми дорын куноын трос нылпиё анай, дышетӥсь, кылысь-кылэ берыктӥсь Наталья Дмитриева. Мукетыз куномы — егит кырӟась, егит анай Светлана Ручкина. Туннэ ваньмылы оглом милям укмыс нылпимы. Мынам кык нылъёсы, Вери но Ири, соослы 2 но 7 арес. Мынам куинь нылпие: бадӟымезлы Степанлы 12 арес, шоретӥезлы Федялы 5 арес, нош нылылы Асялы 3 арес. Наташа, тынад? Мынам но куинь нылпие: бадӟымезлы Мишалы 21 арес, Полиналы 16 арес, нош Мариналы 4 арес. Нош мынам Елисей пие, и солы 3 арес. Туннэ ми вераськом, быгатӥськом-а ми луыны чидась, небыт сюлэмо, валась анай-атай, куке нылпиослэн висъетазы нош ваньмыз пушкытэмын, дорысь ужзы лэсьтымтэ, нош любой вылын суредъёс. Валамон, ваньмы ми туж яратӥськом асьмелэсь нылпиосмес, ваньмы ми тыршиськом луыны ӟеч анай-атай. Нош соос огсыр улонэз уг ярато но, ӵемысь лэсьто милемлы сыӵе сюрпризъёс, куке синъёс асьсэос амалтэк кымсэ тубо но куара бадӟыма. Вот мынам малпамея, ӧвӧл дыр сыӵе анай-атай, кудӥз, ну, ваньзэ чида. Кин ке но керӟегъяське, кин ке но золгес, кин ке но калленгес, ӧжытгес. Наташа, вот тон макем керӟегъяськись анай? Зол гинэ дыр. Ну, мон тонэн соглаш, туж тросэз анай-атайёс, мыным потэ, малпало, соос туж зол керӟегъяськисесь шуыса. Соос асьсэ азьын соослы возьыт ни, соос малпало, вань мукет анай-атайёс ганякесь, соослэн нылпиоссы кылзӥськисесь но сабырлыесь шуыса, спойлер, со озьы ӧвӧл. Тон, Света, кыӵе анай? Ой, мон даже, зэмзэ ке вераса, мон туж сыӵе куддыръя небыт, но куддыръя, ку мынам трос ужъёсы, ку мон мар ке но сярысь, например, кыӵе ке, типа, мыным мар ке кулэ али лэсьтыны, и нокыӵе но вообще малпан нылпи сярысь мынам али уг поты малпаськеме чик но. Соку мон туж сыӵе взрывной, но мон валасько, что со мынам проблемае, а не нылпилэн, но куддыръя, конечно, мон просто срываюсь и малпасько: али дыр вань соседъёс кылӥзы, кызьы мон черекъяй. Со дышемын, что мон котьку соин, яке мон шуисько: Елисей, али ке тон уд кошкиськы, мыным придётся черекъяны. Кошке. Со, ну, яке кошке, яке шуэ: ну, ладно, мама, мон возьмало, яке эшшо мон кызьы ке туртӥсько сое, может, шудон пыр кызьы ке перевести в другое русло сое, но солы кулэ мон, и всё, больше номыр но кулэ ӧвӧл. Табере ойдолэ кылзом, мар малпало нылпиос, ку, кыӵе учыръёсы но мар понна ми соосты тужгес но ӵем куаретӥськом. Покчи эксперт. Ку папалэн йырыз гур луэ, мон толон шудӥ вал солэн петранъёсын, и со монэ кесяськиз и шуиз: «Утялты ӵаляк!» И мон шуисько: «Я, я, утялто». Мама весь шуэ: «Утялты бардактэс!» А мон шуисько: «Не такой уж и свинарник». Мамалэн, папалэн йырыз гур луэ соку, куке ми изъянтӥськом, лэптылӥськом. Кылсярысь, изьыны-выдыны косо ке, мынам вечно сиеме потэ, то юэм потэ, но собере мыным сюре. Школаысь бертӥсько ке, артемен сразу шудыны кутскисько, урок сярысь воксё уг малпаськиськы. Но ку мама йыркуръяське, соку гинэ пуксисько. Вообще уг поты урокме лэсьтэме, артемен гинэ потэ шудэме. Мама куаретэ, куке мон бырдӥсько. Мамаелэн но папаелэн вожзы потэ, куке мынам дорысь уж лэсьтэме мылук поты. Папаелэн но мамаелэн йырзы кур луэ, куке мон телефонын кема пукисько но дорысь ужме лэсьтытэк кыллисько. Маме но папе тышкасько, куке мон трос шудӥсько телефонын но куке мынам ӝӧк вылам но портфелям бардак. Али сыӵе гонка кыӵе ке. Азьло гань-ганьгес вал улон, азьло нокин но уг малпаськы вал, ой, карьера сярысь, мар ке, а именно семья вал нырысь. Кышномуртлэн нырысетӥ интыын семья. А али всё равно туж ӵем луэ сыӵе. Котькытысь тон адӟиськод кышномурт анай но со, сыӵе бизнесвумен но, и вообще, и сиён но пӧра, и соизэ-таизэ ваньзэ вуттэ, и тон сыӵе пукиськод и малпаськод: а мон просто анай, мар со сыӵе. И вот сыӵе дыръя, конечно, туж секыт кыӵе ке именно погасить сыӵе эмоциосыз, что мар ке мон неправильно карисько, тон астэ виноват кариськод, и со проекция нылпи вылэ кошке ваньмыз. Мынам Светалэсь малпанзэ ещё азьланьтэме потэ на вал. Азьло, в принципе, нылпиос вылэ керӟегъяськон, даже нылпиосты чапкылон вал со норма. Шуом, 150 ар талэсь азьло. Даже школаосын но со вал норма, отын нылпиосты, шуом, кӧжы вылэ султытъяло вал, яке мар ке. А али сыӵе тотальная толерантность нылпиослы, куке тон астэ возьыны кулэ, тон керӟегъяськыны луэ не просто неприлично. И со туж давит на самом деле. Малы ке шуоно, ведь нылпиос керӟегъяськемысь, ну, шаянтэмысь да бӧрдэмысь ӧз дугдэ. И анай-атайёс тоже кылизы адямиос, шуом, с правом на эмоции, ведь. Анай-атайёс ӧвӧл кулэ возьдаськыны дырын-дырын нылпиоссылэсь жадё шуыса. Самой яратӥсь мумы-бубылэн нылпиоссылэн но йыркуръяськыны правозы вань. Озьы ке но, нылпи шоры бадӟым куараен черекъян но чапкылон пайда уз вайы, нылпиен кусыпез уз юнматы. Бадӟым куараез кылыку, адями визьлэн кышкан понна кыл кутӥсь люкетэз ужаны кутске. Со мугорлы кык пӧртэм гинэ сигнал сётыны быгатэ. Шуккы. Соку нылпиос каршыны кутско, черекъяса бӧрдо, жугисько. Яке кыкетӥез — пегӟы. Та учыре нылпиос кылымтэ улэ аналско, мукет интые кошко, ас пушказы ворсасько. Огаз учыре но пиналды тӥлесьтыд верамдэс пеляз уз поны, та вакыт соос воксё кылэмысь дугдо. Мынам ещё тани вераме потэ вал, мон куддыръя, ну, ӵемысь даже верам быгатӥсько, али нылпиослы валэктӥсько, малы со озьы пӧрмиз, малы мон черекъяй, малы мон бӧрдӥсько али, малы мон черекъясько, малы мон шумпотӥсько. Соос валало. 2-3 аресъем нылпиос, соос валало ини. Пичигес нылпиос, конечно, уг валало, соослэн сыӵе ӧвӧл ай опытсы, шуом. Нош бадӟымгес нылпиос, соос валало ини, малы мон али черекъяй. Мон валэктӥсько, нылпи урод ӧвӧл шуыса. Со вал сыӵе ситуация, кытын, ну, мамалэн вожез потӥз. Ну, мон ӵемысь нылпиослэсь курисько сыӵе вот вераны, соос но мае шӧдӥзы шуыса. Вот мон малпасько, со самой умоез, малы ке шуоно, вот Степанлы мон тоже, бадӟымез пиелы, верасько: мон тон шоры кеськи ке, тон монэ дугдыты, тон мыным вера. И вот со одӥг ласянь туж ӵаляк сое валаз. И кызьы ке али солэн как раз подростковый вакытэз, и мон даже кухняысь комнатае кеськисько ке, со шуэ: малы тон мон шоры черекъяськод? Мон шуисько, мон золгес вази, эн черекъя, мынам пельёсы умой кыло. Нош табере тодомы, мар уг кельшы мукет анай-атайёслы. Одӥгез анай гожтэ: воже потэ, сомында шудон пӧлысь одно ик одӥгзэ быръё. Тынад вань-а сыӵе, куке кык кузя одӥг шудонлы жугиськыны кутско? Котькудын но сыӵе югдур луэ, причём ведь бадӟымезлы 7, пичиезлы 2, и соос, бадӟымез вожа аслэсьтыз пичи велосипедзэ, кудаз со али но кызьы уг ни тэры, и со вожа, шуэ, та мынам велосипедэ, мон таин мыно, и туйнатскыса мынэ со велосипедэн. А милям озьы тоже луэ двоюродный апайёсын, и мон весь паймисько, со апайёс 5 арлы бадӟымгес. И Но кызьы но соос уг быгато сое кызьы ке люкыны, да. Бадӟымез шуэ: со мынам, со мыным туж кулэ. Таиз тоже шуэ. А ку люкозы, ку ми вералом: вот всё, нокин но соин уз шуды. Вообще нокин но соин уз шуды, со кыллёз. Ну, тӥляд 5 ар гинэ кусыпты, нош милям 12 ар кусыпмы. Но шудон понна керӟегъяськон уг поты, конечно, но сиён понна керӟегъяськон потэ. Шуом, одӥгезлы мар ке но сиён басьтӥськод но, ческыт сиён, мукетыз но шуоз: мыным но кулэ, малы мыным но ӧз басьты, одно ик бадӟымез озьы шуоз. А мынам бадӟымез пие котьку но вань машинаоссэ вожа пичиезлы. Вот. Соослэн сыӵе котьку но куспазы вожмаськон, керетон, жугиськон, шудонъёссэс люкон. И мон куддыръя малпасько: осто, Инмаре, кызьы мынам мукет семьяосын та пумысен уло. Так, мукетыз гожтэ. Куке тон только ваньзэ миськид, интыяз тырид, нош пичиос гызмыль-гызмыль залэ сиёнэн пото, и собере соос сьӧры нош ик ваньзэ утялтоно. Лэзиськод-а сиськыны, шуом, телевизор азьын? Яке только кухняын можно сиськыны? Ну, милям сыӵе кухня-студия, соин со сиське телевизор азьын, ӝӧк сьӧрын, озьы. Нош если ке ми вуиськом Пургала, мемей но дядяй доры, соос лэзё сое кухняысь сиёнэн вуыны телевизор азе. И со отын сиське. Собере со доре вуэ и диван доры мынэ со сиёнэн. Мон шуисько, озьы дорын уг яра, тон мемей но дорын, мемей но дядяй дорын быгатӥськод озьы сиськыны, а ми дорын уг яра озьы сиськыны. Но монэ котьку вот бесит, ку шудонъёссэ со только мон утялтӥ шудонъёссэ, и со кутске шудыны просто, как будто бы со кема, вот, 100 ар ӧз шуды, вань шудонъёс просто озьы, озьы, выж вылын, и мон шуисько, со тыныд малы кулэ вал, а солы просто кулэ со дыре, мед со выж вылын кыллёз, и всё, со уз шуды соосын. Со просто мед выж вылын кыллёз. И озьы ик мон шуисько, ладно, шкафе донгы, медам мон сое адӟы, и всё. Куинетӥез анай гожтэ. Йыры кур. Куке али вераськод, нош со сётэм уж быдэстӥське быдэс час ортчыса. Ну, куддыръя, может, ӝыны нунал кулэ со понна. Да, Наташа, вань-а сыӵе? О, милям весь озьы: утялты, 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 утялты. Мон куинь нунал талэсь азьло тыныд верай ини. А, всё. А милям мультик азьын только со утялтэ, каждый ӝыт мультфильм учкон азьын со утялтэ шудонъёссэ. И со тодэ, если ке одӥгзэ ке но кельтоз, ми солы ум ӝуатэ. И соин со, солэн со как бы обязанность. Кыӵе умой лайфхак. А, кстати, мультикъёс пумысен нылпиос абсолютно уг кыло, мар тон соослы куриськод карыны мультик лэземын. Тон верад, шонер, и со космосэ кошкиз. А мынам дисциплина кылдэ, куке кыре потоно. Мон шуисько, кыре потомы, куке шудонъёсмы бичамын луизы. Всё, милям моментально вань шудонъёсмы бичам, потому что кыре потон со милям шумпотон. Вань таӵеез гожтэм. Пасха нуналэ тужгес зол вожме поттӥзы. Кукей буям, чебер аппликация пуктылӥм. Ванноын дыръям соос кукейёсты ваньзэ палаллям, но ковёр вылэ пасьтана куяллям. Ковёр югыт, нош со вылын котырак вож, горд, лыско кӧмъёс. Эшшо таӵеез вань на. Пие ваньзэ сие, ымаз тыре. Мон уг тодӥськы, мар соин карыны. Али тодӥм, со кузьылиосты но сие шуыса. Нылпиосмы куддыръя асьсэзыз дорын возё сыӵе алама, и малпаськом, соос вообще калыкын асьсэдыз возьыны уз быгатэ. Со дыре ик мыно ке соос чыжы-выжыосмы доры, шуом, песянай-песятайёссы доры, и ушъяло: сыӵе тӥляд нылды воспитанный, сыӵе со кылзӥське, сыӵе со умой сиське, ачиз горшоке ветлэ. И мон паймисько, мынам со нылы яке ӧвӧл. Мон кельтӥсько ке нылпиосме мамае доры, со жингыръясько, со шуэ: милям ваньмыз умой, нылъёс уг бӧрдо, асьсэды умой возё, умой сисько. Мон лыктӥсько но, кутске спектакль. И мама шуэ: мын кошкы, сыӵе ӟеч нылъёсты быдтӥд. Ну, тани нылпи психологъёс шуо, что пичи нылпи со сыӵе ик психолог. Со туж умой ваньзэ сак возе и ваньзэ чакла. Но уката ик анаен, да, атаен ӧвӧл, анаен солэн вань сыӵе кыӵе ке но, ну, ӟуч сямен вераса, телепатический кыӵе ке но вот шӧдонэз. И соин ик со шӧдэ ваньзэ, туж умой шӧдэ, ваньзэ туж умой вала. Нош ӵужанайёсын, песянайёсын соос, ну, шуом, арняяз одӥг пол, яке толэзяз одӥг пол гинэ адӟисько бере, соослэн со кусыпсы сыӵе юн ӧвӧл. И соин ик соос, ну, Зарни пиос, зарни нылъёс соос азьын луо. Нош анай-атайёс азьын, вот мынам озьы ик луэ, атаеныз нылпиос асьсэдыз туж умой возё. Соос зарни нылпиос. Нош мон бертӥсько ке, всё. Тодосчиос верало. Мар кароно, ӟечен вераса, нылпиос уг кылзӥсько ке? Фабер но Мазиш психологъёс, нылпи психологияя тодмо книгаослэн авторъёссы ӵекто: шудэ, шудонлы пумтэм амал шедьтыны луэ. Кылсярысь, пазям конструкторлэн коробкаез адями сямен вазьыны быгатэ: «Миша, Миша, мынам кӧты сюма, сюд монэ конструкторен». Нош пижама юа: «Оля, быгатод-а монэ синдэ ворсаса дӥсяны?» Сётэ нылпиостылы асьсэ лыбырйыны. Уг поты иземед, валесад палпыд вылад тэтчаса яке урдэс-урдэс краб сямен мынод. Мылыд уг пот дорысь уж борды кутскыны. Кытын туннэ урокъёстэ дышетод, ӝӧк сьӧрын яке ӝӧк улын? Озьы нылпиос шӧдо, солэсь мненизэ гажало шуыса. Кылдытэ сыӵе учыр, куке нылпи ачиз ас понназ кыл кутэ. Мед аслыз расписание лэсьтоз но ачиз сое чаклалоз. Нылпиос та учыре асьсэды бадӟым мурт кожаны кутско. Трос кыл верам интые вералэ одӥгзэ. Нош сумкаед пыд азе куштэмын, кӧня пол мон верай ни, шуэм интые шуэ: «Сумка». Нылпиды тазьы ваземез черекъям уз кожа. Пӧсекъян интые вералэ, мае адӟиськоды. Эн шуэ: «Нош ик курткаед выж вылын, кӧня мон тон сьӧры сое утялтыны кулэ». Шуэ: «Адӟисько выж вылысь курткаез». Али асьмеос туж трос психологъёслэсь книгаоссэс лыдӟиськом кадь, кин ке но курсъёсы ветлэ, но со вакытэ ик ум быгатӥське пушкамы возьыны керӟегъяськон сяммес, и луо прям сыӵе учыръёс, куке нылпи шоры кесяськиськом. Но сыӵе дыръя быгатыны ведь кулэ шо нылпилэсь прощение курыны, вождэ эн вай шуыны нылпилы. Вот тӥ быгатӥськоды-а озьы вераны, Наташа? Ну, мон кӧня ке дыр ортчыса, шуом, одно ик ачим буйгам бере, шуод-а, мар-а, одно ик пиналъёсы доры мынӥсько но валэктӥсько, малы мон озьы черекъяй, вождэ эн вай шуисько, яке огшоры ӟыгыръясько, чупасько гинэ но пичигес дыръязы, сыӵе но учыръёс вал. Но соку ик валэктыны тыршисько, котькуд адямилэн аслаз эмоциосыз вань шуыса. Мон котьку вазисько Елисейлы, шуисько: «Елисей, вождэ эн вай». Но ми туж ӝог соин кызьы ке черекъяськом ог-огмы шоры. Да. Ну, малы мон черекъяй, тоже валэктӥсько. Но эшшо мон солы шуисько, что мон со дыре тонэ яратӥсько, ку черекъясько. Котьку. Мон уг черекъяськы, на самом деле, мон резко вазисько и вера сыӵе прямо чур-чур кариське, но мыным туж ӵем, на самом деле, возьыт озьы луэ, мон малпасько, ну, 35 арес, мынам вань психологический образование, но мыным али кулэ нылпиелэсь, нылпие азьын извиниться кариськоно. Давай, Наташа, султы и азьлань. И Вералы мон шуисько, валэктӥсько, мар мыным ӧз кельшы, и шуисько: «Вера, мон озьы кари, малы ке шуоно, мынам потэ, тынад ваньмыз умой мед луоз шуыса. Тон астэ умойгес мед возёд шуыса. Не монэным, а мукет адямиосын но, тонэ мукет адямиос но мед яратозы шуыса». И сое со малпаськытэ. Но мон куддыръя эшшо валэктӥсько, что куддыръя просто черекъяськод, малы ке шуоно тон жадид. Со дыре просто, тон просто жадемын. Вань сыӵеез. Мон со тонэн туж соглаш. Литератураын но та сярысь трос верало, анай-атайёслэн йырзы кур луэ не нылпилы, а кыӵе ке югдурлы шуыса. Мон сое туж ӵем ас вылам шӧдӥсько, например, куке мон мынӥсько пичи нылыным басьтыны бадӟымзэ школа искусствоысь, куазьлы мыямын, пичиез дӧдьын уг пукы, пыдыныз мынэмез солэн уг луы на, со мынэ туж каллен. Мыным бертыса ещё картлы сиён пӧзьтоно на, а бадӟымез тем временем весь вера, кыӵе солэн урокез ортчиз. И мынам сыӵе йыры кур ваньмызлы, что сюресъёс тазатэмтэсь, и мынам дӧдьыез нормально донгеме уг луы, и нылылэн нормально мынэмез уг луы, что дӧдьы сыӵе дурацко лэсьтэмын, марлы со сыӵе урод мынэ, марлы мон ачим уг ветлӥськы за рулём, ведь мынам вань правое, ку мон асме вормо ни. Тодосчиос верало. Тодосчиослэн чакламзыя, йыркуръяськись адямилы сасьтӥськон понна шорлыдын кулэ 7 секунд. Тужгес но ӟырдыт вожпотон, куке анай-атай нылпизы вылэ кизэс ӝутыны быгато, кыстӥське шорлыдын 90 секунд. Шедьтэ амал та вакыт асьтэдыз кияды кутыны. Ганякгес кариськон понна анай-атайёслы одно ик тырмыт изёно, Миськымтэ чашкады нокытчы уз пегӟы. Тросгес чылкыт омырен шокано, урамтӥ поръяно, одӥг-ог пол нылпитэк потамды пӧрмиз ке, эшшо но умой. Шутэтсконо яке яратоно ужен выроно. Котькудӥз аслыз тупасьсэ шедьтыны кулэ. Кин ке ял каре ваннойын, кин ке книга лыдӟыса, кин ке сяська мерттыса. Эн вунэтэ творчество сярысь: выль уж лэсьтыкуз адями шӧдскымон небытгес луэ. Урод энергиез шаплы куштыны юрттэ спорт. Та учыре но быръе асьтэлы тупасьсэ: бызьылон, бокс яке йога. Нылпиосын вераськыкумы, соос ваньзы сямен пусйизы на эшшо одӥг югдурез, ситуациез, куке ми соосты юнме куаретӥськом, куке соослэн кӧтсы ӝож луэ, но куке милемлы кулэ асьмеды умойгес киямы возьыны, но марысь мар ке вождэ эн вай шуыны. Покчи эксперт. Ири ассэ урод возе айетэ мыным. Анай-атай юнме йыркуръяськизы вал соку, куке мынам выны ачиз кытчы ке но вӧсь луиз, но мамалы чагиськиз, что мон сое вӧсь кари, хотя мон сое чиньыеным но ӧй йӧт вал. И монэ виноват каризы. Нош эшшо милемлы басьтӥ вал мороженое кыкнамылы. Артём аслэсьтыз ӵаляк сиыса быдтӥз но, и мамалы чагиськиз, что мон солэсь басьтӥ и сиыса быдтӥ, и монэ виноват каризы. И мыным сюриз нош ик. Луылэ, куке мамае но папае юнме мон вылэ йырзэс кур каро. Со пичи вынэным герӟаськемын. Соос малпало, мон сое обижать карисько. Но выны ачиз монэ я шуккыса кильтэ, я шудонме тала. Милям таӵе югдур тоже ӵем кылдылэ, и мон валасько, мон бадӟымзэ ӵемысь вӧсь карисько шуса, мон шуисько: ну тон бадӟым, ну сёт тон шудондэ, ну тон бадӟым, ну чидатӥськы. Ведь со озьы ӧвӧл умой, со ведь тоже адями, со тоже нылпи, со тоже пичи на, но та ласянь карт умой каре, сыӵе югдур кылдэ ке, со бадӟымзэ кутэ но, сое вешан нуэ. И кыкназы но буйгало кадь. А мон сыӵе дыръя верасько бадӟымезлы: тон ведь визьмогес ни, айда тон кӧня ке но алда сое, хитрый кариськы, со ведь тыныд юрттоз улонын. Вот тон пичи гинэ сое алдалод, а со сыӵе шумпотоз. Ну вот кариськы, что тыныд кулэ ӧвӧл тӥни со карандашъёс, гуашъёс, и солэн тоже вань интересэз ышоз. И тоже сыӵе вакытэ юрттэ. Но мынам вот сыӵе опыт апаен но агаен гинэ. Агаен милям ӧй вал нокыӵе но сыӵе конфликтъёс. Ну, мама но папа котьку милемыз кызьы ке каждый за себя отвечает шуса. Ӧй вал сыӵе, что вот тон али учкиськод Светаез, и если ке что, тыныд йӧтоз. А бадӟым нылпи уг быгаты ответственность басьтыны ас вылаз пичи нылпи понна, малы ке шуоно, со вообще ответственность родителей. И ми апаен, если ке мар ке милям вал конфликтъёс, кыкнамылы йӧтэ вал. Ну, тани, Света, как раз али туж интыяз тон верад, анай-атайёс асьсэлэсь ужзэс нылпиос вылэ пугыльтыны кулэ ӧвӧл шуса, а ведь. И милям вань анай-атайёслэн гожтэмъёссы, кызьы соос вормо асьсэдыз сыӵе керӟегъяськон, пазяськон вакытазы. Одӥгез гожтэ: мынам тужгес эффективной стратегие — лыдъяськон. Со кутске: 10, 9, 8, 7. Нырысь удмурт сямен лыдӟисько, уг ке юртты — ӟуч кылын. Мукет кылын ӧй на вуы лыдӟиськыны. Вот. Мукетыз гожтэ: вулэн энергиез вань, мынӥсько кухняе, юисько ву, со дыр куспын малпаськисько, но керӟегъяськонэ ортче кадь. Куинетӥезлэн таӵе малпанэз: лек дыръям дугдӥсько шуак, 10 секунд мында малпаськисько, собере вожпотонэ ортче. Вань эшшо: мон валай, ог-оглэсь шутэтсконо 1-2 час ке но. Туж умой. Эшшо тазьы путешествие мынӥськом ке, со ук туж сыӵе, ну, нылпи привязан тон борды, особенно мыныкуд поездын, собере самолётын. И соку мон вот ву юисько, яке шуисько: так, папа, кӧня ке шуд али, мынам ужъёсы, всё, папа шудэ али тонэн. Монэ вообще не трогайте. И ми тазьы вожъяськыса. Мыным кельшиз таӵе дэмлан: картэ басьтӥз робот-пылесос, ӝыныез конфликтъёс быризы. Со мынам лайфхаке. Со вообще, со прямо чудо-вещь. Мыным эшшо тани таиз туж зол кельшиз. Мон нылъёсылы верасько: адӟиськоды ке, ӟырдасько шуыса, вӧзам лыкты но ӟыгыртӥське. Возьыт мед луоз аслым. Туж умой. мукетызлэн дэмланэз. Нимаз комнатае кошкисько но шуисько: эн пыралэ, мон огнам улыны кулэ. Вань эшшо таӵеез. Шудӥськом настольный шудонъёсын на желание. Кин пеляз, со комнатазэ утялтэ. Нош мынам ял кареме потэ ке, мон ойдо книга лыдӟом но кӧня ке изём, шуисько. Но кыкнамы но изиськом. О, и выдыса изе. Выдыса изе. Со пӧрме одӥг пол толэзяз. Вот, нылъёс, мар тӥледлы кельшиз, кудзэ тӥ асьтэлы басьтысалды тӥни та дэмланъёс пӧлысь? Ну, мыным туж кельше вуэн герӟаськем амалъёс, малы ке шуоно, ву туж юрттэ, мон тодэмъя, эшшо уката ик сылалэн ву туж юрттэ. А мыным эшшо кельше, мар ке вот мынам раздражение кыӵе ке, мон шӧдӥсько ини сое, а мон туж яратӥсько, ку чебер мар ке, вот прям мед чебер луоз. И мон сюсьтыл ӝуатыны быгатӥсько, яке просто гирлянда ӝуатӥсько, и учкисько, и малпасько: «Кыӵе чебер», шуса. И вот со дыре мыным отпускает. Нош ми куддыръя черекъям интые серекъяны кутскиськом. Со тоже туж сыӵе черектӥськем интые. Мынам просто серекъяса уже вераме но уг луы ни куддыръя, вот сыӵе. А эшшо серекъям выллем ик амал, куке нылпиос бӧрдо, можно тоже соосъя бӧрдыны, и соос сыӵе: «Мар луиз?» И всё, вунэтӥзы ваньзэ. Соку ик мамазэс жаляны кутско. Паймо. Нылъёс, ми вераським, мар кариськом ми таӵе секыт югдуре, мар каро мукет анайёс. Табере ӵектӥсько кылзыны, мар дэмлало милемлы валтӥсь экспертъёс, милям нылпиосмы. Покчи эксперт. Куке нылпи бӧрдэ, сое ӟигыртоно но шуоно: тынад ваньмыз пӧрмоз. Нылпиос изъянто ке, бӧрдо ке, лэптыло ке, анайлы соосты кулэ жаляны, буйгатыны, вешаны, ческыт кампет басьтыны. Черекъям интые мед вӧзам пуксьыса, мед валэктозы, кытын янгыше вань. Дорысь ужме лэсьтымтэ дыръя мамае но папае медаз тышкаське вал. Мед соос шуозы: телефонтэк арня улод, яке лего ум басьтэ. Оло, озьы умойгес луысал. Но мон, конечно, соглаш ӧвӧл арня телефонтэк пукыны. Эшъёсын вераськеме потэ. Пичи нылпи медам бӧрд шуса, мамезлы кулэ шудыны соин но алданы кампетэн и шуыны: кампет сиёд-а? Кыӵе визьмысь асьмелэн нылпиосмы. Ойдолэ тыршомы соослэсь дэмланъёссэс пыӵатыны, соосты кылзыны, ганяк тупаса улыны. Малы ке шуоно, асьмеос гинэ тодӥськом, мар кулэ асьмелэн нылпиосмылы. Нош ми вераськонмес йылпумъяськом но тодады вайытӥськом: подкастмес кылзыны луоз SoundCloud, Castbox, Apple Подкасты приложениосысь но ВКонтакте вотэсысь. Кылзӥське милемыз, пуктэ лайкъёс, одно гожъялэ комментариос, вералэ ми сярысь эшъёстылы. Со сяна, тӥ быгатӥськоды гожтыны милемлы гожтэт нылпиос@yandex.ru почтаямы. Тау кариськом ӧтем куноосмылы, тӥледын вераськон туж тунсыко вал. Тау ӧтемдылы. Озьы. Мон соглаш. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Анай-атайёслы удмурт подкаст.